Munene wa wagiru bwa into Tigania Central Wachira Ndung'u ni atongeretie maabitha bawe kenda gwitana na kinya kwaraniria na aciari mantu jegie gukaria mwana o kaiji. Bakiaria baruga mwana o mwiji arirumirwa ni thina cia kimathuganio kaingi kuumania na ndawa cia mbogita na bangi bakairita kinya uturo. Mukiri Mithika nacio nkuruki. Maabisa na agwati mbaru ba kithomo kuuma Tigania Central baugite mwana o mwiji naitite na mbere kwinyililua konene kuumania na kwaga ureri kuuma kiri aciari bao ba arume, bara batiite kibarua ki njarene cia aciari ba ekuru. Hiyo nimeona hata hapa shule. Si maneno ya kuongea na mdomo. Unaongea na katoto kako so depressed, kako, you know, kamwambia, "Unajua, mimi sijaona baba yangu tangu nizaliwe. Na baba anaishi kwa hii nyumba. Please, najua utahustle, utaenda kutafuta, lakini at least make time for this little boy." Unakuja hata one word ya ile ya mapenzi, sasa baba ni mtoto anasikianga roho imeenda, imekuwa nyororo. Lakini unakuja, unalala, unaamuka, unaenda. No, no, no. You are creating another set of generation that will do very, very bad in the near future. So be a present father in the life, and wamama nao wamependa wasichana sana to the neglect of the boy. Please distribute your love. Sasa wavulana wataanza kukosa ile tunaita role model. Hawana mtu wa kuangalia mambo wafanye. Wakikosa role model, wataanza tu kuiga kazi ambazo ni za kiumama. Ndio maana utaona wavulana wetu wote wamesonga nywele, wamepaka rangi kwenye kucha. Kwa hivyo, kwa ufupi nasema, tuwapee watoto wetu the right role model. Watoto wetu wavulana wanabaki nyuma. Tafadhali. Na wanabaki nyuma kwa sababu pia hawana kielelezo chema kutoka kwa wanaume katika maisha yao. Tafadhali, sisi wanaume, hebu tusimame katika pengo, tuwajibike na tuwaelekeze vyema, ndio maisha yao ya usoni yawe ya kufana. Kuringana nabo, untu buu ibutuma aana baa bakura na ururu bunene, babaingi baicwa na aria baturikirie maturu yao, untu butuma bakayukia matalia ya ururu jaria unkuma ndawene cia mbugita, uciura kana kinya kuura bangi amwe na yangi kithumba, kuumania na mirimo ya mathuanio. They are very sensitive. They grow with, wanakuwa na hiyo hasira. Yeah, as he grows, hiyo hasira inambana. Na one day analipuka, unauliza, "Huyu mtoto alikuwa mtoto mzuri." But this is a built up anger over the years, na siku ile inalipuka haitakuwa mzuri. Bakiaria igiita ria kiatho kia graduation ya aana ba PP2 ba cukuru e Glory Junior nteere cia Mikinduri, atongeria bai barombete aciari kuyukia kaanya kao kiri ureri na kithomo kia aana bao. Ili watoto wasije wakarudi nyuma, tunapofungua shule mwaka ujao, mwalimu awe na kazi ngumu ya kuwatoa chini tena. So, we are going to be sending you materials, we are going to give you resources. Tafadhali, hata 1 hour kwa siku, huu mtoto akumbushwe alivyosoma ni muhimu sana. There is no other responsibility that you've been given by God isipokuwa kulea hawa watoto vizuri. Give them the best. In this case, give them the best education, and that best education is available at Glory Junior Academy. Mungu hakutupatia kazi ya kununua mashamba. Hakutupatia kazi ya kununua magari na kuwa na mali nyingi nyumbani. The only gift na kazi ile tumepewa na Mungu ni hawa watoto. Hakuna kitu kingine. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.